Landirani pano pa Lahiri KTV. Chipani cha DPP chitalengeza kuti chichita gwirizano ndi zipani zina zosusa boma ziko lino kuti chichose chipani cha Malawi Congress Party, chipani cha nkhazachi. Nawo chipani cha UTM chazabwera kunena kuti chakhozeka kupanga gwirizanowo, koma icho chikhale pasogolo mosogozera ndi Dalitso Kabambe, chifukwa Kabambe akuziwa bwino kayendesedwe ka ziko lino komanso chuma cha ziko lino. Ndipo titamva nkhani tati kuti tikhale live pano tive maganizo anthu kuti ayankhulapo zotani, kodi sizibweresa mpungwepungwe nanga mawe mukuti bwanji. Inu sizingatheke inu Kabambe kukhala patsogolo azokha mukunena inu. Komatu kwa munthu amene waona mavuto bwino mmene tavutikira mu nyengo imene iyi, munthu ina lesa akuzizona kuti anapangitsa ndi Chilima uja. Nawo Chilima chipani chake ndi chomwecho. Kabambe ndiye akuonekera kuti uyu ndiye sangatithandize. Nzeru zake ndi zosakhwima munthu uja, zosakhwima nzeru zake. Sangatithandize akutaka kusankha amene aja ndengozoti tatengaso mavuto aja akungu aonjezera kuti mavuto anachepa koma akhale ngati atichulukira. Yetu kuti kwamene uja ndiye sangatithandize. Kodi anyamata amene watundu kumaona amatulutsa maudi awo. Anyamata amene umapanga khangati kuti mwakuti koma ali mbali Kabambe omweyo. Ife sitingalole zimene zozoyi. Sitilolayi. Ndiponso ujeniyonso munthu wankulu uyo Peter sangalole sikuti apange zimenezo. Kumene kuja kuli achina Chisale. Achina Chisale ndi anthu akuluakulu amene aja. Ndi kuda amene akuzivutisa bwanji. UTM itu pakufunika iyendeso ndi MCP isatipase busy ifa Kabambe wakufunika ngati ufuna usogoleri kwambiri apita kalumikizane ndi Chakwera omwe iyendeso limodzi season ino ndi MCP isatipase busy UTM. Kabambe akuzinyenga ndi chala kukhala ngati akhoza kuwina president masapota akati eti umanena zona kuti apa kuti akuti akasogola Kabambe alibe anthu ambiri. Chipani chachikulu cha DPP kumalawi kuno ngati kuli chipani chachikulu ndi cha DPP mpaka ma MP mpaka makhasa mpaka na anthu amene achuluka ndi DPP. Ndiye usogoleri umene ufunika wa chinyamatawo si ukutibwerekesa wa chinyamatawo. Kodi Chilima janali si nyamata? Ife tinabva kupweteka kwambiri, tinavulala chifukwa cha Chilima panopa zotinamizazo sitikufuna ayi. Zotinamizazo sitikufuna. Kusogolera Kabambe sibwera osakavota eduseso MCP. Iya osakavota ife manya amene ongokhala tione. Ndipo asayerekeze zimenezo ndi asayesere dada zimenezo zomusogoza Kabambezo. Usogoleri wa chinyamata ndi umene utionesa manyi siku la lero lino, umene tikukhaula nawo mpaka na siku la lero lino. Usogoleri wa masomphenya masanali nkhwapa mwa DPP amene muziyankhula bwinobwino pofuna kuyankhulapo tizimva nawo bwinobwino. Ngati DPP angatsogoze Kabambe kuli bwino chisankho chilephereke basi tidzingovutika. Kuvomereza kuti kuvutika kupitirire. Inu anthu onse osaona kuti uyu tisankhe uya ayina lupere akuphunya kuti kuli anthu ena umene kwambirimbiri akasankhe Dalitso Kabambe tikhalenso tikuzunzika ngati mmene tikuzunzikira. Chilima watipusitsa kuti kutenga dziko lonse kulipititsa kukongeresa. Lero tikudya chiredza Malawi. Chiredza chaulere chija kuti kukutsogolo kuti dzachita chogula. Chimene ndi tidziwe. Naga Dalitso Kabambe amene akuputidwa. Zina habari kuyankhula ukuku tiziganiza kaye kawiri. Kabambe kumbali yake hata kusogolera bwinobwino. Osatipoti Chilima mukuti anaononga anapanga chani ndiye kuti chipani chonsechi chinaononga iyayi. Chifukwa ufika pa justice yake a president apita wamtalika na woso anaononga poso. That's why tinachosa. Ndiye kuti titi iyi Chilima ndi amene anasokoneza chani sizigwirizana. Amene uja anapita basi. Panopa tikufuna timve kodi chipani cha DPP chinachoka mboma. Mmene chinachokera mboma umo chikufuna chibwerereso mboma. Anthu chiyathandiza bwanji kapena chizapangira chani ndi fundo zimene tikufuna timve.
Nde inu yasogoleri amene mmakonda zoyankhula inu kuti kabambe kachani khane ndi yoti pamene chipani cha DPP chikufuna kulowa mboma anthuwo chiyalonjeza kuti chizapangira chani poti chinali kale mboma. Kaudi UDF pamene ilipo inene izapangira chani anthu pamene ifuna mboma. Zimene analonjeza IMCP pa TOS Alliance ndachina chitima zichezi zinachitika zachitika ku Malawi iko pano anthu sanaphedwe ma vice president wonse anaphedwa. Ndiye ubwino inu wa Eugene wa DPP simukuona DPP yakandi vice president Chilima watukwana Chilima kutukwana ali mboma mu DPP mu ali vice president mu DPP mu kutukwana kumachita sopanga challenge I'm not gonna move sindingachoke ineyo pa vice president chifukwa vice president sana ndisankhe iwo anandisankha so ndi anthu inu zimene je simaziona. Peter Mutharika chilipo chimene anayankha a DPP chilipo chimene anayankha anamusiya mpaka kuyamba kutani kuvota, then atayamba kuvota munthu uja sana pangeso zake hayi anakhala pa nambala 3. DPP sili ngati mamuna amene akufuna ukafusira banja kansikana ndiye ndi ukabwereka zovala cholinga chokuti kumalo kuje kukafewe. DPP sili ngati munthu amene wabwereka galimoto kuti akanyerere ku chibwezi. DPP imapita ndi sanza zomwezo zikafika kumene kujako ndabwera kuzafusira banja akuziwe wina aliyese kuti munthu akafusira banja akakhala kuti anthu aja kukhala maliziki amachokera kwa Mulungu. Kodi wapeza chani? Wamanga nyumba wapanga chani? Mphamvu zake zochokera kwa ndani? Kwa Mulungu. Siza kuti ine ndizapanga zakuti ndikumakaloza zinthu zokuti ukuchiona shoplight imeneje ndi agogo, ukuona Eugene stadium je imeneje ndi achimwene, zimene zichazo nothing. Tione chitsogolo musatengere ndale zakuti kodi DPP izatipangira chani, UDF izatipangira chani. We have to remove MCP. Situkufuna ulamuliro wa one party system, situkufuna ulamuliro wa nkhaza wosankhana mitundu. Situkufuna zimene zozo. Amana yote DPP pampando ndi Chilima basi. Amana yote DPP yo pampando ndi Chilima chifukwa chochitsiru wake komanso ali kuchenjera kwake kuti mwina amenyero ufulu wa Malawi komanso adzoti akatika pamoro komanso akadzitereka yekha. Zinakhala bwino asadatiphe nafe adambilira yeyo kumupha Chilimayo, zidakhala bwino. Faya menja ndamakati tiyeni uku ndadamba yeyo mtsogoleriyo azitsirizira ife anthufe. Chilima uja namana nongetsetsa dziko kuonongetsetsa dziko ndi Chilima uja. Sitingamamwike kumbuyo kapena mboti adamwalira kapena adatani azimu wake use mutendere amagwira ntchito zina zabwino komanso adatilika mmavuro. Jayo akuona ngati fesi tikunzuzo kuti ndilambwali amene uja otheratu amene ujayo kati ngamphwa kuti chani kutero kwa amene ujayo Chilima timamulira fera anamwalira koma akanakhala kuti anali moyo amene uja Chilimanso anali wipa kwambiri kuzunzika wake kumene kuku amalole anthu mwazunzika iye kumagwa magalimoto odula mukuona. Ndipo enero anthu amene wawa ineyo kanganire kuti chani kaya Malawi amene ngati silinganizira bwinobwino tikhati kungolira kwambiri. Tikhati kulira kwambiri ngati siliganiza bwinobwino. Ndiya tingompempha Mulungu kuti atitsogolere kuti mwina tizasankhe munthu olongosoka. Ndife pano Alahiri KTV pamene timakupasirani mapulogalamu osiyanasiyana pofuna kuziwisana kuphunzitsana ngati ife Amalawi. Tiyeni titukule dziko lathu, tiyeni tilifunire zabwino dziko lathu, tilipempherere dziko lathu la Malawi kuti tikhale ndi tsogolo lowala. Popanda atu ife palibe Malawi. Tiyeni tisaopa atsogoleri chifukwa iwo akuchita zosayenera ndiye tizibisa pano. Timabwera pano ndi mapulogalamu ona kuti timasuke tizindikire dziko lathu mmene likuyendera. Kodi andale akuchita chiyani kunjaku? Ndani amene angati kutiwombola pa mavuto amene tikukumana nawo? Timabwera pano pofuna kumasulana chilungamo.
ife Lahiri KTV tilibe udani ndi chipani chilichonse. Masangalala onse amene mumakonda Lahiri KTV, Mulungu akudaliseni. Pangani share video iyi kuti anthu enaso aonere.